playboy. It's about time, and your time's up. I had to do this one for my girls, you know. Sometimes you gotta act like you don't care. That's the only way we boys learn. Full force, mga brad! Bira! Kana, Jude! Very good! Ano? Close. Guys! Naputol na ang tie back, speed yung Q. Hala, mga rugby boy! Full speed ahead! Paligid, mga puppy birds! Oh, mami! Superman! Ouch! Nalipog na ko! Agay! Naipit ang piin! Alsahang bukag! Kabog ata rin bukag. Kaya ni Brad. Agay, itlog ko. Luy ang iloy! Basta siksikan, Luy! Leso, diba? Parang yung square na to eh. Kami na. Mama! Mama Madir! May magdalikat to. Masya na kami, Brad. Push ato ka, mga brad! Malamos ko. Hindi ko kabala mong langoy. Pidyong Q, di ka ba lumulangoy? Paita, pods! Mga tirungan, nalupad. Likay. Nagawin na eh. Manhole! Defense. Flying binya! No pase. Ha? Flying kapayas! Ew. Watermelon! Flying labas na! Gusto na! Murang nagag-barbecue yung fruit salad. Ayo, lubuga. Hindi naman na. Papi! Hip hip, hooray! Hip hip, hooray! Sabot mo? Ala! Pataka na po kayo! Papi power! Whoop! Galing ah. Hmm? Yoy! Ay, liquor! Pasagdi! Amawa. Sixth floor! Fifth floor! Fourth floor! Third floor! Second floor! First ground floor! Yeah. Nagula nag-fruit salad. Ganda ko ninyo mga sister. Ulat, madyag ganyan ko. Bayang ilim ng kagbao. Suwang, ibutang ang kla. Uy, Reggie. Ako ang artificial eye. Ayaw kwa ah. Ayaw kita. Friend, Lili, balik akong mata. Isumbong kay mama. Brad, pila Pacquiao. Pacquiao, 1,000. Kinsay na yung 1,000. Ako na ah. Sinsilyo, puro piso.
Rugby boy na puds. Saka, pinaabtek! Biyain na si Admiral! Hoy! Amo pagpinawang niya! Kandog! Stay! Caliburn! Caliburn! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Musa kita magbulag-bulag kani bulwanong pulong nga nagingon nga di mahunong ang binuang kung adunay. Flash report! Taong buwang, sama na ako. Wala na! Nakabuhay na ang foul! Nakabuhay na! Wala na yung foul! Mayroon na lang! Ah! Kilawin! Mayroon na lang itong payamungtan! Sige, Ilawin! Ilawin! Gandog! Ilawin! Gandog! Ilawin! Gandog! You know I still love you, baby. And it'll never change. 사랑해.